Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah sahabat rawa, jumpa lagi di channel kami, channelnya penghuni rawa. Nah sahabat rawa, kali ini kita akan coba kasih makan anakan burung belibis dengan pur ayam nih ya, supaya burungnya tambah jinak lagi dan pastinya lebih mengenal lingkungannya. Nah sahabat rawa, ini tinggal 6 ekor saja ya, jadi siapa cepat dia dapat lokasi di Bekasi. Yang minat langsung inbox saja di Facebook Burung Mandar Biru maupun di TikToknya penghuni rawa. Nah sahabat rawa, selain nomor yang kami kasih di sana, segala kerusakan dan kehilangan bukan tanggung jawab kami. Nah sahabat rawat, tanpa berlama-lama yuk mari kita simak saja videonya sampai habis. Teruskan menonton. Nah sahabat rawa, gimana burungnya, sangat jinak sekali bukan? Nah sahabat rawa, mungkin sekian dulu ya video dari kami, mudah-mudahan bermanfaat dan menjadi bahan inspirasi bagi anda yang ingin ternak burung belibis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.